Çalışıyor. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Kapattın mı acaba sen Zehra? Kapalı gözüküyor ses de. Ses kapalı Zehra acaba kim şu anda? Zehra sesi kapalı. Ekranın sesi kapalı. Ha, tamam. Ondan Sıkıntı dolayı. yok. Bizimkisi o zaman açık gibi gelmedi bana da. Açık mı sizce? Ha. Tabii. Tamam o zaman ben. Başlatayım mı? Tabii. Tamam. Merhabalar, kolay gelsin. Bugün kronik öksürükten bahsedeceğim sizlere. Merhaba. Yok. Çalışıyor. Sanki çalışmıyor mu acaba? Şimdi çalışıyor. Şöyle ilk slaytı şöyle Ha, döndüreyim mi? şöyle ilerlet bakalım. Evet. Nasıl? Bir alamet farikası var ama ne oldu belli değil. Kronik öksürük hasta ve klinisyenler için hepimiz için aslında zor bir sorun. Sıklık, ağrı ve komplikasyonlarıyla ne olursa olsun herkes için zor. Öksürüğü tetikleyebilecek durumlardan kaçınmak için aktiviteleri ve hayatta kısıtlamakta. Ve bu sorunu ele alış yöntemi biz hekimler için hastaya göre ve belki de bize göre zamansal olarak çok daha yavaş ve aralıklı. Yani hemen bir çözüm bulamıyoruz, bir tanı da bulamıyoruz. Hasta da aynı şekilde gidip geliyor. Son dönemlerde değerlendirme ve yönetime dair pratik bilgiler içeren kılavuzlar var. Biraz onlardan bahsedeceğim. Öksürüğün tanımı akciğere zararlı ajanların solunmasından koruyan, hava yolunu istenmeyen sekresyonlardan temizleyen ve akciğeri aspirasyonu önleyen hayati koruyucu bir refleks öksürük. 1950'lerde John Willickham adlı bir bilim adamının şurada hayvan deneylerinde solunum yollarına mekanik propla ve kimyasal uyarım ile vagus sinirlerini uyarmış ve bu şekilde bir öksürük patofizyolojisi bildiklerimiz hala daha o günden kalma aslında. En basit olarak trifazik aşamalı bir mekanizması var. Bir inspiratuar faz var. Nefes alıyoruz. Kapalı bir glotise karşı zorlu bir ekspirasyon çabası var. Kompresif faz. Glotisin açılması ve hızlı ekspiratuar hava akımıyla dışarı atma aşaması. Üçüncü fazı. 10. kraniyal sinir tarafından taşınan aferentlerin uyarılmasıyla oluşan vagal bir refleks aslında. Bu yüzden bu aferentlerin olduğu alanlardaki herhangi bir inflamasyon öksürüğe sebep oluyor. Alıcı alanları öncelikle laringste ve terminal bronşiyellere kadar olan iletici hava yollarında. Yine alveoler septa ve akciğer parenkiminde, pulmoner embolik kalp yetmezliğinde gördüğümüz öksürük çeşidi. Yine farinks yemek borusunda, özofajitte, faranjitte bu yüzden öksürük oluyor. Kulak kanalına çıkıntı yapan vagal eferentlerde superior vagal jugular ganglionlar aynı ot refleksi olarak geçiyor. Yani otitte de öksürük olabileceği bu açıdan aklımızda olmalı. Sıklığı aslında çok net veriler yok. Çünkü genellikle hep yöresel veya işte en fazla ülkesel çalışmalar var. Onlarda da çok zaten değişik range'lerde. Erişkinlerde prevalansı %10. Yaklaşık bunların 2/3'ü kadın 60'lı yaşlarda daha sık olarak gözlenmekte. Okul öncesi yaşlarda ise çocukların %35'inde bakıldığında herhangi bir zaman içinde bir ay içinde yani tam kronik öksürük sınırında öksürükleri olan çocukların %35'inde mevcut. Dünyada çocuklarda kronik öksürük prevalansı ile ilgili sistematik bir çalışma çok fazla yok. Hindistan'da bir çalışmada %1, Doğu Avrupa'da %9, Çin'de %5 ile 12 arasında çalışmalar var. Hava kirliliği bölgesi arttıkça sıklık da artmakta. Pek çok terim var. İşte akut öksürük, kronik öksürük, öksürük hipersensite sendromu baktığımızda tablolarda. En çok neler kullanılıyor? Biz de pratiğimizde zaten bunları kullanıyoruz. Kronik öksürük, kuru öksürük, işte prodüktif öksürük, persistan öksürük, akut öksürük gibi en çok kullandıklarımız. Tanımlamalar bize tanıda ve gidişatta yardımcı oluyor. O yüzden de biz tanımlamalar kullanıyoruz. Zamana göre olan tanımlama, işte kronik öksürüğün zaten ismi buradan geliyor. Düşük kanıt düzeyinde olmasına rağmen klinikte en olası tanı ve yönlendirme açısından bizim için faydalı.
Yani kesin bir kanı seviyesi, yüksek bir kanı seviyesi yok ama bu şekilde kullanıyoruz şu an pratikte. Erişkin kılavuzlarında şöyle geçiyor. Akut öksürük 3 haftadan kısa süren öksürük. Subakut öksürük 3-8 hafta arası süren uzamış akut öksürük olarak da geçiyor. Erişkinlerde yine kronik öksürük 8 haftadan uzun süren öksürük olarak biliyoruz. Çocuklarda ise işte Amerika'nın guideline'ında Avrupa Solunum Derneği Kronik Öksürük Rehberi ve birçok çocuk rehberinde bizim için en yaygın olarak çocuklarda 4 haftanın üstü, yetişkinde 8 haftadan uzun süren öksürüğe kronik öksürük diyoruz. Yani bizim aklımıza 4 haftanın üstü kalmalı. Bir de çok eski dönemde yayınlanan ve tekrar yenisi çıkmayan British Thoracic Society kılavuzu vardı. Onda 8 hafta diye genel bir tanım var. Ama biz çocuklar için 4 haftanın üzerine düşünebiliriz. Bir de karakteristik özelliklerine göre tanımlamalar var. Bunlar da yani bizim çok sık kullandığımız ama yetişkinlerde etiyolojiye yardımcı olmayan tanımlamalar ama bizim için yani tanımlar için gayet bizim için anlamlı. Produktif yaş ya da kuru öksürük diye soruyoruz mutlaka anamnezlerde. Çünkü subakut ve kronik öksürüğün temel sebeplerinden uzamış bakteriyel bronşit tanısında bu produktif öksürük mü, balgamlı öksürük mü sorusu önemli. Şurada da uzamış bakteriyel bronşitin tam üstüne denk geldi. O karina bölgesindeki yoğun sekresyon vardı bronkoskopide. Şimdi değerlendirmede ne yapmalıyız? Altta yatan önemli bir hastalık var mı? Hızlıca buna baktığımızda işte erişkin ve çocukların genel bir değerlendirmesi bu. Pnömoni, kalp yetmezliği, astım atak veya erişkinler için koa atağı mı? Ve alarm semptomları mevcut mu? Hızlıca bunları ekarte edeceğiz. İşte alarm semptomları neler? İşte hemoptizi, yine yetişkinlerde fazla sigara içme öyküsü veya sigara içen de yeni gelişen bir öksürük. Karakterin değişmesi, gece belirgin nefes darlığı olması, yoğun balgamlı öksürük, ses kısıklığının eşlik etmesi, ateş gibi sistemik semptomlar, kilo kaybının olması ve tekrarlayan pnömonilerin olması. Akut öksürükte en sık neden yine tüm yaşlarda solunum yolu enfeksiyonları, astım atak, yetişkinlerde koa alevlenmesi ve pnömoni en sık sebepleri. Subakut yani 3-8 haftayı kabaca isim olarak söylersek post enfeksiyöz öksürük sendromu, astım atak, koa alevlenmesi, yine biraz daha ergenlerde ve yetişkinlerde eozinofilik bronşit de ayırıcı tanıya giriyor ve üst hava yolu öksürük sendromu. Kronik öksürükte yine üst hava yolu öksürük sendromu, astım, reflü ve eozinofilik bronşit en çok aklımıza gelmesi gereken tanılardan. Şimdi çocuğun etiyolojisine baktığımızda bizi esas ilgilendiren kısım yine astım, akut solunum yolu enfeksiyonları, post enfeksiyöz nedenler en sık sebep bunlar. Yine tüberkülozda hala azalmadığını bildiğimiz için mutlaka tanıda sorgulamalıyız. Aile öyküsünü, kilo kaybını, mutlaka aşı yapılıp yapılmadığını. Yine persistent bakteriyel bronşit, üst hava yolundan alerjik rinit, adenoid hipertrofi, rinosinüzitler, kronik süpüratif akciğer hastalıkları, kistik fibroz, primer silyer diskinezi, bronşektazi gibi. Tekrarlayan aspirasyonlar, yabancı sim aspirasyonları, yine aspirasyona sebep olan trakeomelezi, bronkomelezi gibi konjenital anomaliler, immün yetmezlikler, toksik ajanlara maruziyet, yutma problemleri, trakeoözofagel fistüller, yine nöromüsküler hastalıklar, yine aspirasyonla ve sekresyon temizlenmemesiyle alakalı, intersel akciğer hastalıkları, otoimmün hastalıklar ve kalp yetmezliği en çok neden sebepleri. En sık postviral enfeksiyonlar dedik. Bunların çoğu 1 ila 3 haftada iyileşirken %10'u 4 hafta yani kronik öksürük tanımına giriyor. Etiyolojiyi ortaya çıkartmak ve tedaviyi yönlendirmek için rehberler pek çok algoritma öneriyor ve bunların en sonuncusu Amerika'nın ve Avrupa Solunum Derneği'nin 2020 rehberleri. Değerlendirmenin ilk basamağı her şeyde olduğu gibi klinik öykü ve fizik muayene bizim için. Öksürüğün başlangıç yaşı ne zaman? Yani ne zamandır öksürüyor? Yine akut kronik. Karakteristik mi? Yani bir balgamlı mı, kuru mu? En sık görüldüğü zaman ne zaman? Gece mi, gündüz mü? Tetikleyiciler neler? Öksürüğe eşlik eden bulguların herhangi ekstra bir bulgu var mı? Geçirilen hastalıklar, geçmişte hangi tedaviler uygulanmış? Aile öyküsü ve ailenin sosyal durumu ve çevresel ajanlara maruziyet sorgulanmalı. Bunları
ayrıntılı konuşursak. Şimdi çocuğun başlangıç yaşında küçükse bu öksürük mutlaka konjenital sebepleri ve tekrarlayan kronik öksürük sebeplerinden konjenital malformasyonları ekarte etmeliyiz. Yine aspirasyon, kistik fibrozis, şimdi topuk kanında hala tarama devam etmekte. Yani ona biraz da güveniyoruz aslında ama yine de tekrarlayan enfeksiyonlarla yatan, beslenmesi problemli olan çocuklarda mutlaka aklımızda olmalı. Primer silyer diskinezi yine kistik fibrozla ayrıcı tanıda. Tekrarlayan otit sinüziti olan çocukta dextrokardi hastaların yarısında oluyor. Bu açıdan biraz daha yardımcı olabilir. Yine yabancı sim aspirasyonları okul öncesi çocukta ani başlangıçlı, tek taraflı monofonik ve lokalize bir yerde ronküs olması ve çocuğun sürekli bu şikayetle hastane yatışları olması. Hani aile ilk planda söylemiyorsa bizim için zor oluyor ayırıcıdan tabii ki. Gece mi gündüz mü öksürük? İşte bizim hani çok sık sorduğumuz poliklinikte gece uykudan uyandıran, sabaha karşı artan kuru vasıfta bir öksürük varsa astım lehine düşünebiliriz. Nazal yakınmalara bağlı öksürük de tam yatınca artıp sabah yine kalkınca hareketle o postnazal tribe bağlı belirginleşiyor. Psikojenik öksürükler gece kayboluyor zaten çocuk uyuduğu için. Uyku ve yemekle ilişkisi var mı? Yani yemekten sonra ilk saatlerde başlıyorsa reflü lehine. Yutma sırasında oluyorsa öksürük hani aspirasyon mu, fistül mü var onları düşünmek lazım. Yine yatay pozisyonda reflü ve kalp yetmezliği. Tetikleyiciler var mı? Herhangi bir alerjene maruziyeti var mı? Nerede oluyor? Veya bir şey yedikten sonra mı oluyor? İşte sigara evde içiliyor mutlaka sorguluyoruz. İritan maddelere maruziyeti var mı? Astım var mı? Mutlaka bunları sorgulamalıyız. Eşlik eden bulgular dispne var mı? Hemoptezisi, gece terlemeleri var mı? Yine kilo kaybı, büyüme, gelişme geriliği var mı? Hem işte kistik fibroz, immün yetmezlikler için, tüberküloz için gece terlemeleri, kilo kaybı yine aklımızda olmalı. Yağlı dışkılaması var mı? Yine bu da kistik fibroz için mutlaka önemli. Kaç defa aynı kaka yapıyor mutlaka sorgulamalıyız. Balgam yeşil renkli balgamı var mı? Burun akıntısı, kaşıntısı, tıkanıklık, hapşırık var mı? Alerjik rinit eşlik ediyor mu? Gözlerde sulanma, kaşıntı var mı alerji lehine? Ve egzamatoz cilt döküntüsü var mı? Yani bunlar olduğunda birazcık daha bizi astım yönüne doğru itebilir. Özgeçmiş ve soygeçmişinde işte prematüre doğum öyküsü var mı? Bunları mutlaka sorguluyoruz zaten bizim fix sorduğumuz sorular. İşte erken doğduysa BPD var mı? Kaç hafta yattı? Entübasyon öyküsü var mı? Anne baba akrabalığı, yine immün yetmezlik, işte kistik fibroz da önemli bizim için. Kardeş ölümü var mı? Ailede astım, atopik hastalık var mı? Kistik fibroz, primer silyer diskinezi, immün yetmezlik, tüberküloz var mı? Bunları mutlaka tekrar tekrar sorgulamalıyız. Ailede sosyal durum ve çevresel ajanların maruziyet kısmı da işte sigara içiliyor mu aktif, hani balkonda sigara içiciliği mutlaka yine aktif pasif sigara içiciliğine gireceğini mutlaka hatırlatmalıyız. Evde rutubet, nem var mı? Tetikleyen sebepler. İşte kömür mutlaka zaten iritan gazlar içerdiği için sobalı bir evde mi oturuyor? Doğal gazlı mı? Hava kirliliğinin fazla olduğu bir yerde mi oturuyorlar? Veya erişkinler için biraz da mesleksel maruziyet var mı? Evde hayvan besliyorlar mı? Bunları mutlaka soruyoruz. Ev içi kirletici alerjenler olduğu için. Fizik muayenesinde büyüme gelişme geriliği var mı? Boy kilosuna mutlaka bakıyoruz. Solunum sıkıntısı bulguları var mı? Bunlar daha akut hani bizim müdahale edeceğimiz şeyler. İşte dispne, burun kanadı solunumu, retraksiyonları, radyonküsleri varsa daha çok hani tedaviye ve hani akut bir şeye yönelik mutlaka bunlara önce müdahale etmeliyiz. İşte göğüs duvarına deformite var mı? Kunduracı göğüs var mı? O zaman da zaten basıya bağlı şikayetler olabilir. Alerjik bulgular var mı? İşte alerjik selam, alerjik shiner, denim organ çizgileri göstereceğim şimdi bunları. Nazal tıkanıklık, nazal polip yani şöyle mutlaka burnuna da bir muayene etmeliyiz. Görünürde bir şey var mı? Veya konkalar hipertrofik mi? Tonsiller hipertrofik mi? Anormal kalp sesi veya işte karaciğer dalak büyüklüğü eşlik ediyor mu? Yine rektal prolaps öyküsü var mı? Ödemi, çomak parmağı, siyanozu var mı? Dismorfik bir bulgusu var mı? Ve alerjik shiner dediğimiz şurada. Bu kadar şey ki ben göremiyorum şurada. Şurada baktığımızda göz altlarının normalden venöz staza bağlı
göz altlarının daha koyu olması diğer insanlara göre. Burada konjestyona bağlı bir kararma oluyor. Denim orgun çizgileri de şu göz altındaki çizgilerin normalden işte normalde böyle veya en fazla şöyle olur. Normalden birkaç tane daha fazla olması. O da denim orgun çizgileri alerjik bulgu lehine. Yine alerjik selamda sürekli burnunu sildiği için şöyle bir harekete bağlı. Şurada şöyle bir iz olması. Bu da alerjik selam. Biz ne yapıyoruz? Alerjen duyarlılığı bu soruları sorduktan sonra eşlik ediyor mu, eşlik etmiyor mu diye alerjen spesifik bakabiliyoruz. Veya hani ilk planda aslında deri testi yapıyoruz baktığımızda. Bu da işte deri testinde çeşitli panellerimiz var. Yaşa göre ve işte bölgeye göre işte Ankara bölgesinde en çok hangi alerjenler olabilir? Onların fix bir panelini yapıyoruz. Her hasta tek tek hani daha zor oluyor. İşte histamin ve üzeri mi duyarlılığı, bu ot duyarlılığı hani panelde burada oluyor bizim ot karışımı. Histamin ve üzerinde mi veya 3 milimetre ve üzerinde mi eritem ve endürasyon. Ya kabarıklık önemli bizim için. Mutlaka kabarıklıkta endürasyon istiyoruz. Akciğer filminde anormal bulgu var mı? Hani buna mutlaka zaten hepimiz bakıyoruz. Solunum fonksiyon testi 5 yaş ve üzerindeki çocuklara yapılabilir. Ama genelde pratikte bizim polikliniğe gelen arkadaşlar da görüyor. 5 yaş çok fazla yani başarılı olamıyor. Genelde bir 7-8 yaş gibi. Ama bazı çocuklar daha koopere ve yani uyumlu, onu anlayabiliyorsunuz zaten. O zaman 5 yaşın üzerinde yapabiliyoruz. 5 yaş altında daha deneysel işte infant ölçümler var ama onlar yok zaten pratikte. Mutlaka bilen bir personel tarafından yapılmalı. İşte burada F1, FVC, F1 bölü FVC'ye bakıyoruz. Buradan obstrüktif, restriktif ve mixed patolojileri gözlemleyebiliyoruz. Mesela burada tam da üstüne gelmiş yine obstrüksiyon ile konkav bir eğri olduğunda şunu bir indirebilir miyim acaba? Tamam. İndirdim. Şurada işte basık ve eğri obstrüksiyon lehine. Normalde bunun yani şöyle bir oval bir yumurta şekli gibi düşünebiliriz normalini. Bu basık yani şöyle konkav lehine şurası inspirium, burası expirium. Ve biz çocuklarda işte F1, FVC, F1 bölü FVC 90 ve üzeri. Yani en azından 80 ve üzeri olsun istiyoruz. Erişkinleri de 80 ve üzeri. Bunlar düşük olduğunda işte sonrasında astımla ilgili reversibilite testlerini işte yapıyoruz tekrar. Bu obstrüksiyon lehine bir SFT baktığımızda. Bu normal eğri hani yumurta gibi olacak demiştim. Onun küçük bir örneği varsa minnacık mesela bir örneği varsa o zaman da restriksiyon lehine oluyor. Şimdi öngörü indeksleri var. Zaten bu klinikte, poliklinikte yani arkadaşlara da söylüyoruz. Neden bu soruları sürekli soruyoruz? Aslında bunlardan. İlk parametreler bunlar. Sonra diğerine yenilemişler. İlki bir majör veya 2 minor kriter varsa tekrarlayan 3 veya daha fazla bronşiyoliti olan bir çocukta doktor tanı atopik dermatiti varsa daha öncesinde veya o anda ebeveyninde astım varsa bizim için evet bu ileride astım olabilir, elimizi kuvvetlendiren bir sebep veya 2 milyon kriter üst olmadan da hışıltısının olması, koştu güldü bir hışıltı var mutlaka diyorsa aile, eozinofili %4 ve üzeri olması ve doktor tanı alerjik olmasına ikisi de olursa bizim için ileride bu çocuk astım olabilme öngörü indeksi yüksek diyoruz. Sonrasında bu sonrasında modifiye edilen kriterler bunları şu an en son bunlar. Bir majör veya 2 minor yine. Yine doktor tanımlı atopik dermatit, ebeveynde astım veya en az bir aeroalerjen duyarlılığı olacak. İşte aeroalerjen duyarlılığı için de o deri testini yapıyoruz. Aeroalerjen dediğimiz işte ev tozları, kedi köpek tüyleri, işte ağaç polenleri. Onlar hani havada olan aeroalerjenler onlar. Veya 2 minor kriter üstü olmadan yine hışıltı olması, süt, yumurta veya fıstık duyarlılığı yani besinle ilgili bir duyarlılığının olması ya da eozinofili yine %4 ve üzeri olması. Yani bu duyarlılıkta yine besin paneli diye koyduğumuz testlerde bakıyoruz. Çocuğun yaşı küçükse. İlla yediğinde bir şikayet olmayabilir ama duyarlılık varsa evet bu da hani ilerleyen dönemde astım lehine bir bulgu bizim için. Öksürük aşırı duyarlılık sendromu diye bir tanım var. İlk olarak yine işte Avrupa Solunum Derneği bunu önermiş. Aslında çocuklarda bir
çalışma yok ama hani şu an için çocuklar büyük yetişkinler değildir sloganıyla gidiyorlar ama yine de aklımızın bir köşesinde olması gereken belki bir konu. Belki ilerleyen dönemde çocuklarda da tanımlanacak. Öksürük refleksi aşırı duyarlılığını vurguluyor. Yani şöyle bir hipotezleri var. İşte birçok hasta işte parfüm, iritan, soğuk havayla işte bu kronik öksürük işte tetiklendiğini söylüyor. Bu acaba işte hipersensite sendromu mu diye bir tanım. Bu aferent kolunu vagusun aktive eden maruziyetleri ve hastalıkları içeriyor. Bizim için şu anda tetikleyici neden etiyolojiyi bulmak çocuklarda bizim için yeterli. Ama erişkinlerde bu yetersiz olabilir. Yani astımı veya reflüsü olan pek çok hastanın öksürüğü de olmayabiliyor tanısıyla yola çıkmışlar. Bunlarda hani ekstra bir komponent ekleniyor ki kronik öksürük başlıyor denmiş. Bu da yani tek başına da bu yine duyarlılık varsa kronik öksürüğe sebep olabilir. Bu da idiopatik öksürük denebilir demiş. Yani tek başına tetikleyici neden tedavisinin yetersiz kalabileceğini söylüyorlar ama bizde şu anda tetikleyen neden tedavisiyle biz gidiyoruz çocukçular olarak. İki bileşeni de içermeli diyor bu hipotezde. Yani biz şimdilik sadece şu tetikleyen kısmındayız. Maruziyet, hastalık bunları gidermeye çalışıyoruz çocuk doktorları olarak. Öksürük hipersensitesinde de diyor ki santral işte sensitasyon, larynx motor disfonksiyonu bunlara yönelik bir tedavi yaptığımızda erişkinlerde yani nöromodülatörlerle ya da konuşma patolojisi tedavisiyle larynx disfonksiyonunu öksürük refleksinde yönetirsek bunu tedavi bulabiliriz denmiş. Burada da işte gabapentin, pregabalin gibi nöromodülatörler tedavide erişkinlerde kullanılabiliyor. Postenfeksiyöz öksürük sendromu diye bir tanım var. Bu da subakut ve kronik öksürüklü hastalar genellikle yakınmalarının solunum yolu enfeksiyonlarından sonra geliştiğini belirtiyor. Akut enfeksiyon geçtikten sonra arda kalan kuru ve iritan öksürük bu. İşte pertussis tipi öksürük, yine influenza sonrası, pek çok viral enfeksiyon sonrası. Bu biraz önce anlattığım erişkinlerdeki geçici bir refleks duyarlılığı olabilir mi? Yani o öksürük refleks duyarlılığından kaynaklanan geçici bir vokal kort disfonksiyonu mu oluyor denmiş. Astım, eozinofil bronşit, ayıcı tanıda. Şimdi 8 soruyla bu ERS Avrupa Solunum Derneği'nin kılavuzunda çocuklarla ilgili sorular var. Onlarla hani devam edelim ve bitirelim diye getirdim. Bizi ilgilendiren kısımları. İşte toraks BT kronik öksürükle gelen bir çocukta rutin olarak yapılmalı mı? Ne diyorsunuz? Yaptığımız bir şey mi? Değil, yapmıyoruz zaten. Akciğer filmi ve fizik muayenesi normal bile olsa zaten yine yapmıyoruz. Biz hani farklı bir şey de olsa yapmıyoruz. Rutin olarak önerilmiyor. Yine tabii kanı seviyeleri düşük kanı seviyesinde ama zaten çocuk ve kadınlarda kanser riski özellikle şu HRCT yüksek rezolüsyonlu da çok daha yüksek. Astım ilaçları yani antienflamatörler, bronkodilatörler yani steroid, kortikosteroidler ve bronkodilatörler, salbutamol gibi kronik öksürük tedavisinde sizce kullanılmalı mı? Ne dersiniz? Kullanıyor muyuz? Cevap hayır. Yok. Kullanıyoruz. Öneriyor onlar da. Kısa dönemde en azından evet yani bir şey hani geçen işte kızlarla da konuştuk yapıyoruz ama demek ki biz buna göre yapıyormuşuz abla hani içimizden bir şey geliyor ya hep böyle. O içgüdüsel olan şey aslında bir yerlerden tabii ki bir bilgi. Kısa dönem inhalasteroid tedavisi yani 2 veya 4 hafta kronik kuru öksürükte düşük kanıt düzeyinde tabii ki ama öneriliyor. 2 veya 4 hafta sonra cevap yoksa tedaviyi kesiyoruz. Zaten biz de pratikte bunu yapıyoruz aslında hepimiz. Nasıl yani? Hangi yaşa kadar? Dozu işte tabii onlar tartışmalı konular. Onları birazdan söyleyeceğim. Tabii onlar tartışma yani onlar net değil. Yani bu buna bu olacak öyle bir algoritmada tabii ki bir şey söylenmiyor. O da zaten onun şeyi eksik tarafı gibi hep hani söylenen bir şey devamında. Bu nöromodülatör ajanlar yani pregabalin, opiyat biz kullanıyor muyuz çocuklarda? Kullanmıyoruz zaten. Erişkinde işte bu hipersensitiden dolayı düşük doz morfin öneriliyor. Çocuklarla ilgili şu an bir çalışma yok ama şöyle bir uyarısı var. Kodein kesinlikle önerilmiyor diye ekstra bir uyarı koymuşlar. Bu kanıt düzeyi orta ve güçlü öneri seviyesinde kullanmıyoruz zaten. Çocuklarda kronik yaş öksürükte antibiyotik tedavisi denemesi önerilir mi?
dersiniz. Ne yapıyoruz? Yapıyoruz zaten. Normal solunum fonksiyon testi, akciğer filmi, her şey işte normal. SFTS, akciğer normal. Belirgin de muayenede bir şey yoksa yine de verir miyiz? Evet, veriyoruz. Öneriliyor düşük kanıt düzeyinde. Çünkü çocuklarda uzamış bakteriyel bronşit tanısı sık. Yani bu yüzden aslında veriyoruz antibiyotiği. Fayda çocuklar gerçekten görüyorlar. Ve uygun antibiyotik süresi, seçimi, dozu, yani bu da yine belirsizliğini koruyan bir soru. Yani hepimiz kendimize göre belli bir işte standartta yaşa uygun antibiyotik veriyoruz ajana yönelik. Ama hani bunu vereceğiz şu kadar süre, böyle bir şey maalesef kesin değil. Uzamış bakteriyel bronşit 2017 ERS'de günlük klinikte uygulanacak bir tanımlaması var bu uzamış bakteriyel bronşitin. 4 haftadan uzun süren yaş, prodüktif yani balgamlı öksürük. Diğer nedenleri düşündüren özellikle bir spesifik bir şey yok yani baktığımızda. 2-4 haftalık sonra da tanıdan tedaviye gidiyoruz. 2-4 haftalık uygun oral antibiyotik tedavisi sonrası öksürük düzeliyorsa evet uzamış bakteriyel bronşitmiş bu diyebiliriz ve bunun en önemli ilerleyen dönemde takip etmemiz gereken kısmı da bronşektazinin öncülü olabilir. Yani bu tekrarlayan ve tedavi edilen ya da edilmeyen bakteriyel bronşitler ileride bronşektaziye yol açıyor mu sorusu gündemde. Bir habitüel öksürük var. Bu da somatizasyon bozukluğu. Diğer işte her şeyi ekarte edeceğiz. Psikojenik bir sebep olduğunu düşünüyoruz. Mutlaka çocuk psikiyatrisine danışmalıyız. Çünkü bizim fark etmediğimiz bu tek bir tik de birden çok fazla tikin bir parçası da olabilirmiş. Hani biz bunu ayırt edemeyebiliriz. Uykuda ve dikkati dağılmış. İşte oyun oynuyor. Yok mesela. İşte ilgisini çeken bir şey var. Yok. Uyuyor. Yok. Ama işte okulda aşırı derecede öksürüyor. Herkesi rahatsız ediyor. O, böyle bir pek çok hastamız da var açıkçası. Bu ERS'nin 2020 yaklaşım kılavuzu. Zaten Samulgus'un da şimdi sonrakinde şimdi sonra göstereyim. Aynı hemen hemen hani öyle bir Samulgus'un kitabında da Türkçesi var bunun. İşte ayrıntılı bir öykü. Mutlaka işte bakıyoruz fizik muayene ve sonrasında işte spesifik bir hastalık bize gösteriyor mu, göstermiyor mu? İşte bunda bir zaten akciğer filmi mutlaka hani bir akciğer filmi öneriliyor bir ekartasyon amacıyla. 5 yaşın üstünde de SFT yapılabilir. Eğer çocuk uyumluysa diyor. Bize spesifik bir şey gösterdi bunlar. İşte akciğer filminde bir şey gördük. Zaten ona göre devam ediyoruz. Hem tedaviye işte araştırmaya da devam ediyoruz. İşte akciğer filmi spesifik bir şey söylemedi. Muayenemizde de özellikle çok bir şey yok. Öksürük ama kronik öksürük şikayeti var. O zaman diyor ki burada işte şey karakterine bak. Balgamlı mı kuru öksürük mü? Bunu sor. Eğer kuru öksürük, balgamlı öksürükse şunu şey yapayım. Bu ERS bir önce balgam kültürüyle başla diyor ama diğer kılavuzlar önermiyor bunu. Ve şey diyor yani persistent bakteriyel bronşit olabilir. Antibiyotik ver zaten. Antibiyotikle toparlıyorsa zaten tamam tanımız uzamış bakteriyel bronşittir. Ama mutlaka izle diyor. Takip ediyor mu? Yani tekrarlayacak mı, tekrarlamayacak mı? Tekrarlıyorsa bir sekel, bronşektazi lehine bir sekel kalabilir. O yüzden bu çocukları mutlaka bir takip edin denmiş. Ve işte çözülmedi. Hiçbir şey değişmedi. Yani antibiyotik verdik değişmedi. O zaman yine de başka bir hastalık için mutlaka hani araştırmaya yönel diyor. Kuru öksürük var dedi aile bize. İşte kronik kuru öksürüğü var dedi. Bitti herhalde şey. Kuru öksürük var. Şuradan mouse'la gideyim. Heh. Kuru öksürükte de işte iritan bir şey var mı? O anda maruziyet var mı? Onları sorguluyoruz işte sigara, evde işte hayvan, nem, rutubet, işte başka bir ekstra bir alerjen var mı? İşte alerji testlerini, deri testlerini yapabiliriz ve o anda enfeksiyon bulgusu var mı yok mu onlara bakıyoruz. 4 hafta takip ediyoruz hastayı. Yani işte bu kronik öksürük şeyinde aslında şey diyor bir 4 hafta izleyebilirsin diyor burada. Regresyon oluyorsa zaten hani sıkıntı yok. Hala persiste ediyorsa 4 veya 8 hafta bir inhale steroid kullanabilirsin. Toparlıyorsa tekrar rekürrens olacak mı takipte izle. Hiçbir şey değişmiyorsa gene o zaman bundan da fayda görmedi. Diğer sebepleri ekarte etmelisin denmiş. Burada işte bizim pek yapmadığımız sadece değişik olan antibiyotik başlamadan önce balgam kültürü alınması. Onu yapmıyoruz açıkçası. Persistent bronşit sonrası da mutlaka işte rekürrens için takip edin
önerisi var. Bu da Samulus kitabındaki zaten hemen hemen aynı planla giden Türkçesi. Bir de CHEST guideline'ı var. Kronik öksürükte çocuktaki algoritmalarda. Burada diyor ki çocuğun muayenesi normal. Yine spesifik işareti yok. Akciğer filmi normal. İşte SFT yapabildiğiniz normal. Yine burada 4 hafta kadar yani gözlenebilir. Yine tanımı var. Devam etmesi halinde yaş ve kuru öksürüğü ayır. Yani bir 4 hafta daha. Kronik öksürük dedik. Bir 8. haftaya kadar takipte edebiliriz diyor burada. Yani 4-8 hafta arasında bir gözlem süresi olarak takip edebilirsiniz. Sonra yaş kuru ayrımı yapıp tedavi verin diyor. Hava kirleticileri, işte sigara, yanağa bağlı gazlar, trafikteki işte solunum kirletici gazlar, işte evdeki mutfak gazları, pek çok kirletici var zaten. Post enfeksiyon sebepler, alerjen maruziyeti, kuru öksürüğe sebep olabilir. Hani bunları o 4 hafta içinde bakın diyor. Yaş öksürükte de bunlar balgam kültürü alın diye kesin bir şey yok. Alınabilir demiş yani. Hani bu biraz doktora bırakılmış. Ne veriyoruz? İşte inhaler cihaz seçiminde ilk 3 yaşta ölçülü doz inhalerle maske aracılı tüple mutlaka vermeye çalışıyoruz. İlk tercihimiz bu. İşte maske aracılı tüp dediğimiz, chamber dediğimiz. Bu Aerochamber'da markası zaten bunun chamber normal ismi. Maskeli veriyoruz. İşte yaşa göre turuncu, sarı, mavi gibi şeyleri var, renkleri var. Bunları mutlaka yaşına uygun diye medikalde belirtmeliyiz. İkinci seçenek, yani bu senede tabii çok kullanmak zorunda olduğumuz inhalerler de yok zaten yani eczanelerde. Maskeyle nebulizatörle, normal işte bildiğimiz nebulizatörle vermek inhaler steroidleri. 4-5 yaşta artık bu maskeyi daha çok hani çıkarma, sadece ağzına hani ağız aracılı tüple yani şu maskeyi çıkararak vermek ya da yine maskeli vermek veya nebulizatörle vermek gibi seçenekler var. Hastanın uyumuna göre başlayabiliriz bunları. Neleri kullanmıyoruz? Reçetesi satılan bitkisel şurupları önermiyoruz. Yani bu şey hastalıklarda belki olabilir ama kronik öksürük dediğimiz yerde artık bunu kullanmayacağız. İşte kodein, dextrometorfan, difenidramin, guanifenazin önerilmiyor. Antihistaminikler kronik öksürükte bir tedavi olarak önerilmiyor. Sadece alerjik riniti de varsa öneriliyor. 2018'den sonra da FDA sadece 18 yaş üzerine bu hipersensite için opiyatlara onay vermiş. Sonuç olarak kronik öksürük en sık post enfeksiyon nedenlere bağlı. Bu spesifik belirteçleri ve alarm semptomlarına hızlıca bir aklımıza geçirmeliyiz. Çocuklarda hala esas olarak etiyolojiye göre biz tedavi veriyoruz. Altta yatan nedeni belirlemek o yüzden önemli ve o yüzden bu kılavuzlar geliştirilmiş. Teşekkür ediyorum. Var mı soracağınız bir şey? Böyle çok sık karşılaşıyoruz aslında. Yani öksürük, karın ağrısı, baş ağrısı herhalde peki olarak en çok semptomlardan. Evet. Ama olay kroniğe dönünce Evet. hasta yatan neleri ortaya çıkarmak Evet, ve bir iyi süre takip sonra. etmek önemli. Kistik fibrosis, çift test, ter testi hastanenizde yapabiliyor muyuz? Yok, maalesef hala hocam gelmedi. Yani Türkiye'de de zaten şu an sadece özel laboratuvarlarda şu an yapılıyor. Yani devlette yapılan en son bir Gazi'de vardı diye biliyorum ama orada da yokmuş. En son hastaları yönlendiriyorduk. İşte Aha. O da işte Hacettepe'deki belki oraya sen girmeleri daha zor oluyor. Hani açıkçası biz ona çok şey yapmıyorduk zaten. Yani yok, hala daha yok. Yani taramanın şeyi tamamen hani biraz havada kaldı açıkçası. Topuk kanında hani taranıyor ama arkasından hastayı özel laboratuvara yönlendirmek zorunda kalıyoruz. O da çok sıkıntılı tabii. Arkasından yani hemen kitin bitmesi çok sıkıntılı. Bizde de yani o da var ama daha alınacak yani daha kitleri yok zaten maalesef. İnhalasyonda yani şöyle 4 veya 8 hafta yani yaşına göre işte baktığımız yani kabaca pratikte yaptığımız şeyler işte en çok ne veriyoruz? İnhalasyonlarına fluticasone işte propionat veriyoruz. Fixotype dediğimiz işte ilaç. Yani ondan başladığımız küçük bir çocukta kabaca söyleyeyim tabii kliniğine göre değiştirir veya arttırabiliriz. İşte 50'lik
bir preparatı var. Ondan sabah akşam başlıyoruz. Bir ay sonra kontrol, evet 2 paf ya 1 paf sabah bir akşam 1 paf gibi kronik öksürük. Ama hani akut bir şey mesela bronşiolit gibi geldi ve tekrarladı. Artık belki o ilk dönemde 2-2 verip bir 15 gün sonra 1'e düşebiliriz. Bir ay sonra mutlaka kontrole çağırıyoruz başladığımız hastaya. Veya işte 5-6 yaşlarında bir çocukta 125'lik formundan sabah bir akşam bir gibi hani baktığımızda kabaca başlıyoruz diyebiliriz. Yani ama akut hani alevlenmelerde bazı hastalarda sadece işte yine o astım basamaklarına göre belki diyoruz ki sadece üst olduğun dönemde bir hafta 10 gün kullan. Eğer bir duyarlılığı bir şey yoksa o da bir seçenek. Sonrasında işte kesip izleyebiliriz. Sadece üst yani akıntı, burun akıntısı, öksürük başladığında beklemeden kullan. O da bir seçenek. Genelde en çok bunları kullanıyoruz çocuk yaşlarında ya da işte nebuliz bu sene zaten işte Filxotat yoktu piyasada. Nebulizatörle de işte zaten en çok kullandığımız Cortair, Pulmicort. Onlar 0,25'likten sabah akşam. Küçük çocuklarda sabah yarım akşam yarım gibi başlayabiliriz. Çocuk işte 3-5 yaşlarında 0,25'ten sabah akşam gibi. Filxotatin nebulü 0,5. O biraz daha şey oluyor. 2 çarpı 0,5 yapınca 1 oluyor. 1 miligram. O da hani artık yüksek doza doğru çıktığı için o hani atak döneminde sadece daha çok kullanırız. Kabaca pratikte böyle yani. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ders anlatırken aklımda soruyordu. Sonra ben bir evde boğmacaya bakıyorum. Boğmacanın kliniği çok farklı ama orada da yazıyor. 2-6 tire. 2 tire alt alta öksürük şu program Alcatraz evreleri var ya orada işte yazıyor. Orada herhalde genelde abla öksürük, kusma, morarma falan oluyor diye. Hiç ayıcı insanlarda çok görmüyoruz ya. Çünkü Evet, boğmacayı. tartışısı. Çünkü şey değil mi abla? O yüzden o öksürük, kusma, morarma falan oluyor Tabii, diye herhalde aynen değil mi? aynen. Ama o da var. Yani ayırtıklarında yani Abla biz tartışısı. boşuna aklı yazıyormuşuz. Çok üzüldüm. Siz diyordunuz ya aslında makrol yazın diye. Evet, Rica evet. diye. Biz bir ara bir döndük ama Ya sanrımız onu olarak aynen bir hepimiz yani herkes şeydi 5 yaş üstü. ata yazmaya başladık Evet, tekrar evet. ama biz makrol Aynen. yazalım o zaman. Ay, sen şey yapsın. Ne yapıyorsun şimdi? Ama ne buradaydım ama bugün GPP'ye Ha, bugün günü verdiler. Evet. Bugün hekime sorsam ya. GPP'de ama. Herkes Çünkü orada. orası malum Tamam, bir iyi, sevindim Görüşürüz. gördüğüme. Hadi canım, bay bay. Abla elinize sağlık. Teşekkür ederim, sağ olun. Kapatayım şunu. Ha, durdurayım şunu bir.